Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Пичи Пургаын ӝытъёсы валантэм зын вӧлдӥське. Малпанъёс но кылдылӥзы, нош газ ке. Улӥсьёс вазиськизы инкуазез утись чакласьёс доры. Омырез кырсьёмы тӥсьёс шедьтэмын, мар азьланяз. Тулыс тудву ӧвӧл ай ке но, пияшъёслэн пыжъёссы уяло ини. Ижкарын судомодельной спортъя ӵошатсконъёс ортчизы. 13 ёросъёсысь пияшъёс быдэстэм ужъёсынызы паймытӥзы. Алнашысь «Вуюись» ансамбль пичи юбилейзэ пусйиз. Сцена вылын 10 ар ӵоже учкись-кылзӥсьёссэс шумпотто, мылкыдзэс ӝутто пӧртэм удысъёсын тыршись етӥз но йӧно нылкышноос. Дышетон удысэ выльдӥськонъёсты пыӵатонлы Удмуртиын 2 миллиард манет котыр коньдон уже кутэмын. Кылем ар ӵоже гинэ куать выль школаос усьтэмын, 12-аз лэсьтӥськон-тупатъян ужъёс ортчытэмын. Школаосы 4800 пала компьютеръёс басьтэмын. Со сярысь ивортӥз толон элькунлэн азьмуртэз Александр Волков дышетонъя но наука министерстволэн паськытатэм коллегиезлэн кенешоназ. Президент удысын азьланяз быдэстоно ужпумъёс сярысь но вераськиз. Тужгес бадӟым саклык висъяськоз нылпи учреждениосты ӝутонлы. Туэ элькунамы лэсьтӥськись объектъёс пӧлысь ог ӝыныез ӵапак пиналъёслы чакламын. 30 пала нылпи садъёс ӝутӥсько. Выль нылпи садъёс усьтӥсько каръёсын но, ёросъёсын но. Со сяна, 10 выль школаос усьтӥськыны чакламын. Россиысь нокыӵе улосъёсын но та мында дышетон объектъёс уг ӝутӥсько. Ваньмыз со кунмылэн ӵуказе нуналэз сярысь малпаськыса лэсьтӥське, шуиз Александр Волков. Элькунамы пыктос висёнъёслэсь, улонысь кошкемъёслэн лыдзы кулэсме. Югдурез умой пала воштыны луиз та ужпумлы кун ласянь нимысьтыз саклык висъяны кутскемен. Онкология диспансер усьтӥськиз, ёросъёсын но каръёсын выльысь улӟытэмын но ужаны кутскизы онкология кабинетъёс. Со улсын пыктос висёнэз кутскыкуз ик шараяны но адямиосты юрттэт сётыны луонлыкъёс кылдӥзы. Толон элькунмылэн азьмуртэз Александр Волков онкология центре вуылӥз. Онкология элькун диспансерын али вылӥ технология операциос лэсьтӥсько. Со понна нимысьтыз врачъёс дышетэмын. Ӧнерчиос табере адямилэн котькуд сямен мугоръёзаз операци лэсьтыны быгато. Мийым гинэ пыктос висёнэн курадӟись 450 адямилы таӵе юрттэт сётэмын. Вормонъёс вань ни, но буйгатскыны вазь на, шуиз азьмурт эмчиосын пумиськылыкуз. Соин ик туала вылӥ технологиосты пыӵатонлы матысь аръёсы но нимысьтыз саклык висъяськоз. Калыкез нуись-ваись транспортын билеттэк ветлэм понна штраф 300 манетозь йылэтэмын луоз. Сыӵе кат кутӥзы Кун Кенешысь депутатъёс парламентлэн куинетӥ сессияз. Табере сое элькунлэн азьмуртэз Александр Волков юнматыны кулэ на. Тодады вайытом, кар транспортын дун тырытэк ветлэм понна штрафъяс берлозэ ӝутэмын вал 2001-тӥ арын. Туннэ кар транспортын билеттэк мынэм-ветлэм понна штрафлэн быдӟалаез 100 манет. Ӧнерчиос чакламъя, со ӧжыт. Угось дунтэк ветлыны яратӥсьёслэн сэрен калыкез нуись-ваись предприятиос бадӟым ыштонъёс адӟо. Кылем арын билеттэк ветлӥсь пассажиръёслэн лыдзы 45 процентлы йылӥз, но штрафъёс 200 сюрс манет люкаськизы. Соин ик калыкез нуон-ваён удысын ужасьёс штрафъёсты йылэтон сярысь ӵектонэн потӥзы. Пичи Пургаын улӥсьёс ӝожтӥсько: ӝытъёсы черкогуртын шоканы уг луы, вӧлдӥське валантэм зын. Малпанъёс но кылдылӥзы, нош газ ке. Улӥсьёс вазиськизы инкуазез утись чакласьёс доры. Соос оскытӥзы, пакись зын чагыр эстӥськонэн герӟаськемын ӧвӧл шуыса. Соин ӵош шедьтӥзы омырез кырсьёмытӥсьёсты но. Нуназе Пичи Пурга черкогуртын кырсь омырез шӧдыны туж шуг, нош ӝытазе шоканы уг луы. Улӥсьёс ӝытлы быдэ кылдӥсь зынэз ӵошато сӧриськем курегпуз зынэн. Ӵапак сыӵе зыныз сероводородлэн, шуо экстренной службаысь ӧнерчиос. Со Пичи Пурга черкогурт кузя кыкетӥ арнязэ котькуд ӝыт вӧлдӥське. Ульчае но потэм уг поты вал ӝыт. Коркан пукод, коркан уг шӧдӥськы, а ульчаын до того зол шӧдӥське. Тяжело было, и голова начала болеть. Может, и поэтому на больничном сейчас нахожусь. Туж кышкай, малы ке шуоно, кышкемыт учыръёс туала дуннеын трос. Урод зын лыктэм мувӧй кыскись станци дорысь, верало экстренной службаысь ӧнерчиос. Со ёрос центрлы туж матын интыяськемын. Экологъёслэн малпамзыя, мувӧез автоцистернаысь мукет интые кисьтыкузы технологиез сурало. Конечно, если соос нарушать каро ке соос технологиез, ведь вань технику безопасности, шуом, мукет ужъёсты нарушать каро бере, соос, конечно, должны, марым, нести ответственность перед нашим населением. Ум тодӥське на ещё, кыӵе со воздействие вань каре адямилы, ну, на организм влиять каре, со это кулэ на ещё. Ещё именно уже заявка уже определить, мар со из себя представляет это все химическое соединение. Мувӧй кыскись станциын верало, резервуарез тырмытыку зэмзэ но сероводород зын вӧлдӥське. Но пусйыны кулэ, берло дыре газ золгес шӧдӥськыны кутскиз. Ми али ум тодӥське на, кызьы тупатыны луоз та югдурез, вераз огазеяськонлэн кивалтӥсез ивор вӧлмытӥсьёслы. Али чакласьком пӧртэм амалъёсты. Нырысетӥ быдэстэм ужъёс пӧлын мувӧйлэсь температуразэ кулэстон. Кӧня дыр ӵоже черкогуртын улӥсьёс шокано луозы на сероводородэн, тодмо ӧвӧл. Но огазеяськонлэн кивалтӥсьёссы кылӥзы бере, оскон вань, кема уз. Юргис Алексеев, Елена Слесарева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кыӵе инты басьтэ удмурт кыл Ижкарын? Кыӵе огазеяськонъёсын сое кылыны луэ? Та но мукет юанъёслы валэктонъёс утчазы Ижкарын ортчем котырес ӝӧк сьӧрын кенешонын. Туннэ нуналлы удмурт кыл тужгес трос дышетон удысын возьматэмын. Печатласько выль дышетскон книгаос, пото удмурт дискъёс. Озьы ик бадӟым уж лэсьтэмын Ижкарысь урамъёсын, дугдылонъёслэн нимъёссы удмурт кылэ берыктэмын. Ӧжытгес но воксё ӧвӧл удмурт кыл кун тӧрлыкын, судъёсын, ЗАГСъёсын но муниципал кылдытэтъёсын. Отчы удмурт кылын туж шуг вазиськыны. Кылсярысь, туннэ нуналлы быдэс элькунысьтымы ёросъёсысь ньыль ЗАГСъёсын гинэ регистрациез удмурт кылын ортчытыны луонлык вань. Удмурт кылэз вӧлмытон бордын йӧскалык министерствоен но егитъёслэн огазеяськонъёсынызы али бадӟым уж нуиське. Кылсярысь, удмурт кылэ кинофильмъёсты берыкто, пӧртэм фестивальёс, адӟытонъёс, акциос радъяськыло. Тулыс тудву ӧвӧл ай ке но, пияшъёслэн пыжъёссы уяло ини. Судомодельной ӵошатсконэ 13 ёросъёсысь командаос пыриськизы. Пияшъёс ушъяськизы но паймытӥзы быдэстэм ужъёсынызы. Пыжъёссылэсь уяны быгатэмзэс сяна, вылтуссэс но чаклазы. Ужрадэ вуылӥз Вероника Ваулина. Олег Налимов Дэбес школаын сизьыметӥ классын дышетске. Куинетӥ арзэ пыриське ини судомодельной элькун ӵошатсконэ. Кияз ас киыныз лэсьтэм витетӥез кораблез. Та ужзэ пияш арня куспын быдэстӥз. Солэн вань татын колесоез, со ужа моторлэн, мотореныз. А кытын моторез, кызьы со лэсьтэмын? Солэн пушказ, татын мотор пушказ. Со уя, шумпотыны но. Ну, пичи дэрем но бон пыр ужаз вылтӥ запускать кари пробкаос, лодкаос. Соин яра. Судомодельной ӵошатсконъёсы 13 ёросъёсысь командаос пырисько. Пияшъёс асьсэ киын лэсьтэм пыжъёссэс возьмато. Куд-огез модельзы бордын ар но, кык но тыршизы. Ӵошатсконэ пыриськисьёс пӧлын Дэбес ёросысь куинь пияшъёс. Николай Баранов нырысьсэ ас киыныз корабль лэсьтӥз, но та вожвылъяськонэ вуиз. Уясь пыженыз данъяськыны быгатэ ни. Её преимущество в том, что она быстрая и сопротивление с ветром небольшое. При этом она едет хорошо и ровно. Пиналъёслэсь ужъёссэ жюри рос-прос учке, вылтуссэ но, пуш ласянь но. Но корабль аслэсьтыз ӟечлыксэ возьматоз ву вылын. Нырысь ик учко корабльлэн вылтуссэ, кызьы лэсьтэмын, кыӵе солэн качествоез, собере солэн луэ запуск кораблей ортчыто. И кулэ, корабль кулэ ортчыны куинь пол 50 баллэ, если ке утьыны солы нырысетӥ инты. Ӵошатско 13 аресозь пияшъёс. Котькудзылэн уясь пыжзы аспӧртэм. Ог-огзылэсь висъясько. Татын ог-огзылэсь адӟем каро, дышетско. Кин тодэ, бадӟым будыса, оло, та пияшъёс зэмос корабль лэсьтозы. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь егитъёс элькун программа йылпумъяськиз. Со улонэ пыӵаз элькунысь егитъёсын ужанъя министерство пыр. Программаосын котькыӵе удысэ вуттӥськыны ужпум пуктэмын вал. Гурт возёсэ но, дышетӥсьёс доры но, культурае но, мукетаз. Вань чакланъёсты улонэ пыӵатыны ӧз луы, но ньыль ар ӵоже трос ужъёс лэсьтэмын вал. Кылем аръёсы гурт удысын тыршись егитъёсты огазеяны луиз. Кык ар ӵоже ини егит трактористъёс, механизаторъёс но скал кыскисьёс понна семинаръёс, со радын ик ӵошатсконъёс радъяськылӥзы. Нош таиз арын егит дышетӥсьёс но куспазы вожвылъяськизы. Лэсьтэм ужъёсты чакласа но кулэлыксэ пусйыса, таяз арын нош ик ньыль арлы кун программа гожтэмын луоз. Мынам таяз выль программае туж потэ вал отдельной глава кареме, уг тодӥськы, кызьы луоз, но сыӵе малпанмы милям вань, чтобы гуртъёсын улӥсь егитъёс понна кыӵе ке но отдельной глава кылдытса, со ужрадъёсыз, кудъёссэ ке ми отысь-татысь коньдон шедьтыса ортчытъяськом, чтоб со программае пыртэмын мед луоз. Программае пыртэм ужрад со всё-таки система кылдытын луонлык сётэ. Уд ни малпаськиськы, что кай та луоз-а со ужрадэз ортчытыны, уд-а, программаын ке со пыртэмын, со одно ик ортчоз ни. Алнашысь «Вуюись» ансамбль 10 арзэ пусйиз. Ёрос культура юртын соос бадӟым концерт сётӥзы. Милям съёмочной группамы «Вуюисьысь» кышномуртъёсын бадӟым концертсы азьын пумиськылӥз, мылкыдзэс тодыны тыршиз. Он же не в костюмах, не в концертных костюмах. Отын ставкатэк но луоз со. Не знаю. Эн малпалэ, концерт азьын дӥсьёс кесямын ӧй вал, со азьланезлы малпаськонъёс. Уго 10 ар таза дор, егит мылкыдо но туж чебер кышномуртъёс понна туж ичи дыр. А собере вераськонъёс но ветло. Юбилей лыдпусъя лыдъян-чотан ужъёс шонертэм, пе, нуэмын. Ми тазьы лыдъямы но, милям 10 арлэсь трос люкаське вылэм ини. И соин ми серекъяса шуиськом, туэ 10 армес пусъём но, вуоно арын оло 15-сэ но пусъёно луоз ини шуыса. Та кылъёс бере мар вераны но паймоно. Оло 10, оло 15 ар талэсь азьло люкаськем кышномуртъёс нырысь ӵапак та кырӟанэз ӵошен быдэстӥзы. Собере Чипчирганын университет коллективын дышетэм гуръёсты тодазы вайизы. Уго бадӟым люкетэз та мылокыдо кышномуртъёс студент дыръязы отын кырӟазы. Бӧрысь университетэз йылпумъяса но нипъетсэс куштэмзы ӧз поты. Озьы 10 ар ӵоже со узырмиз гинэ. Удмурт калык но финн-угор кырӟанъёс борды ватсаськизы ӟучъёсыз. Репертуаре пыризы авторской кырӟанъёс. Туж яратӥськом Николай Постниковлэсь кырӟанъёссэ, али репертуарамы соос тросгес ини пыризы. Кырӟаськом Сергей Кирилловлэсь но кырӟанъёссэ. Туннэ коллектив 10 кышномуртъёсты огазея. Пӧлазы вань эмчиос, журналист, музейын ужась. Но бадӟым люкетэз ёрос администрациын тыршо. Огкылын вераса, чиновникъёс. Но Казаньысь крезьгуро вылӥ академиез горд дипломен быдтэм кивалтӥсьсылы со одӥг но уг люкеты. Они забывают о своей должности, когда приходят на репетицию, потому что каблуком начинаю стучать я. Бадӟым концертсы азьын котькуд нунал репетициос ортчизы. Таиз берпуметӥез вал. Но уныръёсазы та палэшась кышномуртъёслэн одӥг но жадем тус пыӵамын ӧвӧл. Озьы бере, лыктэм учкисьёссылы но, кунооссылы но одно ик кемалы капчи мылкыд палалозы. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥни ваньмыз. Иворъёсын выльёс адӟытонмы эфире потоз ӝытазе 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.